этой святой литургии збираемся разом, каб пра субольную молитву адзначыць надыход 5-й нядзелі Вялікага посту. Таксама сёння перажываем апошні, 3-й дзень наших парафіяльных великопостных реколекций. Tę mszę świętą odprawiamy z prośbą do Boga o zdrowie, Boże błogosławieństwo oraz podziękowanie Panu Bogu za przeżyte lata w małżeństwie dla rodziny Podcierepkowych. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie nasz Boże, udziel nam łaski, abyśmy gorliwie naśladowali miłość Twojego Syna, który oddał własne życie za zbawienie świata. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie Kniги пророка Изахииля. Так каже Пан Бог: «Ось я открою могилы ваши и выведу вас, народ мой, с могил ваших, и приведу вас у землю Израиля, и доведайтесь, что я Пан ваш, коли открою могилы ваши и выведу вас, народе мой, из могил ваших, и удухну у вас дух мой, и учиню, что будет жить и спочивать на земле вашей. И доведайтесь, что я Пан сказал и зробив гэта, каже Пан». Гэта Слово Божие.